¡Feliz 2017! Sí, ¿qué tal estáis? Bueno, ya empieza un año nuevo, vamos a ver qué nos depara este año, hay muchísimas novedades, seguro que a todos nos va a ir muy bien, Dios quiera. Por mi parte, pues bueno, hay novedades en el canal, habrá novedades en mi vida profesional y espero que estéis allí para vivirlo conmigo. Obviamente os voy a traer conmigo en todas las experiencias que haya, tanto en los coches como en las diferentes actividades. Y bueno, pues desde aquí quería desearos feliz entrada de año y también presentaros el vídeo que vamos a ver ahora, ¿vale? Vamos a adaptar algo nuevo a la sección de Yo Conduzco, donde vamos a hacer pruebas también de coches con historia. Y entonces el coche que tenemos a continuación es muy especial por su historia y también con una compañía especial. Yo. Ella misma. Así que, dentro vídeo. Hola, muy buenas, yo soy Dani Clos y hoy yo conduzco. El día de hoy va a ser muy especial por dos razones. Una, por el coche y dos, por mi compañía. Así que os los voy a presentar. La primera de todas, Daniela, mi chica. Hola. Ya la veis, nos va a ayudar a comentar. Dentro de lo que yo pueda y sepa. Así que bueno, a ver qué me cuenta desde su punto de vista. Y segundo, el coche, el Mitsubishi Lancer Evolution edición 6, Tommy Mäkinen. Muy buenas, pues bueno, ya estamos dentro del cochecito, que sinceramente es una brutalidad, súper bonito. ¿Qué? Que siempre dices palabras inventadas un poco de brutalidad. Esto es brutalidad. No, pues ya estamos dentro del Mitsubishi Lancer Evolution 6 edición Tommy Mäkinen, como me ponen los asientos. Aquí mi acompañante Daniela. No entiendo muy bien yo este coche. En sus redes sociales es Dita Moon, claro, porque es guapísima. Y lo que quiero es enseñaros un poquito lo que es este coche, tanto por dentro como por fuera. Como lo siento, me lo acaban de dejar hace nada, una horita. Es un coche que, bueno, tenía un amigo mío y se lo he pedido y me lo ha dejado, así que bueno, para disfrutar el fin de semana creo que va a ser un coche espectacular, ¿no? Hemos venido a una zona aparte de costas y curvitas bastante chula y entretenida, aunque obviamente no se puede correr, pero lo que nos podrá dar el coche es un poquito de sensaciones y bueno, ya le da un poquito de gas. Es un coche muy espartano, ¿sabes? Está súper básico, no tiene nada de gadgets electrónicos, es todo del pasado totalmente, pero claro, le das gas y esto tira una barbaridad, ¿no? Al no tener ayudas electrónicas te da directamente todo el par, aparte es un tracción 4 con autoblocante, así que hace que todo sea mucho más directo, ¿no? Comodidad del coche. Está bien, ¿Sí? está bien. Yo antes me estaba durmiendo un poquito, ¿eh? ¿Sí? Sí. A ver, son asientos bucket, son algo duros, pero son bastante especiales. No, me he sentado en coches peores. Sí, ¿no? Sí, más incómodos. El Jeep, Por ejemplo. por ejemplo. No, y es súper entretenido, ¿no? Ver todos los detalles de este coche, que no hay muchos, pero los que hay gustan muchísimo, que es como la alcántara que tiene, es la alcántara vieja, se ve un color distinto a los que podemos ver de hoy en día, todas las costuras estas originales. Después el volante que no tenga nada, pues es como hostia, qué raro se me hace, ¿no? No tiene ni claxon, no tiene nada. Pero está revestido en alcántara, la parte central, y unos cosidos bastante chulos en la parte de lo que es el volante en sí, ¿no? No, es que no hay ni un botón. Nada. No, si la palanca de cambio no te dice ni la marcha en la que vas. Para buscar la marcha atrás me ha costado un poquito, que era totalmente a la derecha y para atrás. Y después solo tiene lo que es el aire acondicionado y la radio, nada más. Ninguna ayuda electrónica, ningún control de tracción. ¿Para qué más?
No, es que no necesitas nada más. Se hicieron cambios en la estética del coche. Bueno, la parte de fuera es totalmente un coche de rally, es espectacular. Después, hostia, todo lo que es el volante es mucho más reactivo, la caja de cambios es en H también, 5 marchas, pero súper reactiva, súper cortita para dar mucha mayor rapidez en el cambio, y aparte también la relación de cambios es súper corta, entonces solo tiene bajos este coche. Después llegas a una velocidad punta, yo que sé, puede llegar entre 180 y 200 por hora como máximo. Nunca pondré el coche a esa velocidad, está claro, pero sí que notas que los bajos que tiene este coche son espectaculares. Es muy fuerte porque también vosotros estáis acostumbrados a que os enseñe coches súper modernos y súper deportivos, ¿no? Y ahora os estoy enseñando un coche del año 99, pero claro, también me gustaría iniciar esta sección de que os enseño coches, pero también con coches muy especiales de ciertas épocas, ¿no? Entonces, pues creo que el Tommy Mäkinen Evolution 6, para los que nos gusta mucho, sobre todo el tema del motor, las carreras y tal, pues puede ser un coche súper interesante para descubrir, ¿no? Sobre todo la gente joven no conocerá este coche, la gente joven no conocerá quién es Tommy Mäkinen. Este era un piloto finlandés, 4 veces campeón del mundo de rallies con Mitsubishi. Yo me acuerdo las épocas de él, de Colin McRae, que bueno, eran unos piques espectaculares, y este era un coche espectacular en la época, ¿no? La pena que tiene este es que los neumáticos de atrás son semi-slicks, pero los de delante no, son neumáticos muy buenos Michelin, pero no se cogen demasiado. Pero tiene una reactividad súper buena, súper interesante, me encanta. Es, para ser un coche antiguo y tan espartano, tiene una conducción muy dócil y muy tranquila si quieres, ¿sabes? El cambio no... El embrague puede que solo te coge la parte final, entonces tienes que ser súper sensible. Es un embrague que podría llegar a ser para uso de competición un poquito, pero para el usuario de calle yo creo que también está muy bien. Es un coche que está ahora mismo valorado a cerca de los 50.000 euros más o menos, que dices, hostia, un coche del 99 que valga tanto. Sí, mira, estos coches se revalorizan bastante. Ahora hay el boom del coche viejo y bueno, pues sobre todo con ediciones especiales es lo que tienen, ¿no? Que cada vez más cuesta de encontrar porque hay muy pocos, y aparte cuesta también a nivel de dinero, ¿no? Hay mucha gente pues no se puede permitir este tipo de coches ahora que bueno, que están tan caros, ¿no? Así que bueno, si eres un coleccionista de coches, si te gustan los coches antiguos, tienes que espabilar, porque la verdad que están a unos precios estratosféricos, algunos de ellos. Si te vas a Porsche o te vas a algunos BMW, sobre todo los M3 E30 o los Porsches 964, no se pueden encontrar, ¿no? Cajas como esta, pues bueno, aquí en España hay poquitas y todas están guardaditas, y bueno, se pueden buscar coches de importación seguramente. Este no es un coche del día a día, está muy bien, canta mucho, llama mucho la atención, pero no es para llevar cada día. Al final no es muy práctico, son coches que gastan mucho. Cuando voy en una conducción tranquila a 80-90 km por hora, el marcador de revoluciones por minuto está a 3.200 vueltas. Esto es un gasto a nivel de gasolina impresionante, y más cuando en principio va a bajas vueltas, ¿no? Que aquí es un coche que tiene un tope de 7.000 RPM, que es muchísimo. Notas que tira hacia arriba, el turbo también peta bastante bien y te da mucha potencia abajo, pero bueno, es un coche como lo que estamos haciendo ahora, de salir el fin de semana, pasarlo bien, si puedes con tu pareja o con tus amigos,
y disfrutar de este tipo de vehículo, y que la gente que lo mira desde fuera también lo aprecia bastante. Estamos todo el día que la gente te va haciendo así con el dedo y tal, que les gusta, sobre todo la gente que entiende, sabe la historia de este coche, ¿no? Así como Daniela me dice que es un coche que no le llama la atención. Claro, porque me ha dicho que íbamos a buscar un coche y claro, no sé por qué me esperaba una cosa mucho más moderna. Le digo, cariño, vamos a buscar un coche pepino. Y cuando ha visto el coche del 99 me dice... No es que sea feo, es que no me lo esperaba, sí me esperaba una cosa mucho más moderna, entonces me ha chocado. Encima el color es rojo, es un color muy llamativo, pues me ha chocado, pero es un coche muy bonito. Bueno, es bonito, aparte lleva el alerón detrás, que bueno, es de la época. Este es un coche japonés, ¿no? A los japoneses les encanta este tipo de cosas, las formas así en punta y tal. Por eso también, si os fijáis, los Subaru, los Honda o en este caso los Mitsubishi, todos tienen este tipo de alerones, ¿no? Porque a ellos les gusta mucho la estética esta muy de rally. El coche, para ser del 1999, ya tiene 330 caballos, que son los 330 caballos de antes, no son los mismos que los de ahora que van controlados por ordenador. Aquí es toda la potencia, ¿no? Aparte la controla el turbo, y cuando sopla y tiene toda la carga, es un pepino espectacular, ¿no? Las suspensiones son unas suspensiones muy buenas, bastante rígidas, y entonces hace que notes mucho más esta presión en el culo cuando aceleras. Esta presión en el culo. Sí. ¡Qué bonito! Claro, Poesía. Yo siempre digo que los pilotos tenemos el sensor en el culo. Precioso. Es verdad, porque es de donde sentimos todo. Así que, bueno, el coche es un espectáculo. Nada, si os ha gustado este vídeo y queréis saber más sobre este tipo de coches o coches más modernos, solo tenéis que escribirme un mensaje, ¿vale? Siempre leo todos los mensajes y quiero que, bueno, me ayudéis a encontrar coches especiales, ¿vale? Si alguien tiene algún coche especial, me diga, Dani, me haría mucha ilusión que condujeras mi coche especial, solo tenéis que escribirlo. Sí, que la gente diga que prefiere los coches modernos o los que tienen historia. O los old school, los old school que tengan historia. Sí. Nada, muchísimas gracias, desde aquí me despido, y nada, darle likes, cuantos más mejor, ¿vale? Adiós. Y este ha sido el vídeo de hoy, espero que os haya gustado, con el equipo de Hood Media House. Adri, va, vente aquí. Vente. Otra vez casi se hostia. Casi se hostia. Desde aquí, pues lo dicho, queremos desearos un feliz 2017. Adri, ¿qué tienes que decir de este año? Pues que el canal promete muchas cosas nuevas, ¿sí? Cosas muy interesantes. Adri, ¿me vas a seguir cortando la cabeza o no? Porque la gente se me queja de que me corta. No entremos en ese tema, ¿Vas a seguir haciendo contraluz, Adri? Sí, contraluz para todos. Gracias. Así que lo dicho, vamos a estar a tope, más y mejor. Y gracias por seguir, poned comentarios qué coche también os gustaría ver, qué coche también os gustaría ver de estos históricos, clásicos, que os haya marcado vuestra infancia, que os gustaría que probara. Intentaré conseguirlo, ya sabéis que no es una tarea fácil porque se tiene que buscar a los diferentes dueños o propietarios, a los diferentes propietarios. Y bueno, pues intentaré conseguirlo, así que sobre todo darle mucho apoyo, muchos likes y comentarios, ¿vale? Que cada vez somos más y os lo agradezco. Muchísimas gracias. Un besito. Bueno, chicos, voy a hacerme la protagonista del canal de Dani, le voy a robar los seguidores y el canal, y me voy a quedar yo para hacer la sección de Yo Conduzco. @ditamun. ¡Para ya! Que no me sigue nadie.